Bueno, chicos, atención por favor, vamos a iniciar y les voy a explicar de qué va a tratar la tarea para la próxima clase. Dijeron que graben un sonido que los represente. Sí, adelante, pásale. Gracias. Bueno, les decía, para la próxima clase quiero que graben un sonido que los represente. No tiene que ser bonito, lo único que tiene que ser es que tiene que ser verdadero, algo que para ustedes tenga un significado. Y pues bueno, eso es lo que van a exponer en las siguientes clases. ¿Alguna duda? Profe, ¿puedo grabar a mi hermano cantando? Pues si para ti representa algo, adelante. El chiste es que, como les acabo de explicar, que lo represente o que para ustedes tenga algún significado. ¿Va? ¿Alguna otra duda? No, profe. Dentro del silencio, la vida suena distinta, mi alma respira. Cuánta tranquilidad. Me gustaría que así fuera en mi casa. ¿Qué son estas horas de llegar? Vamos a trabajar. ¿Qué esperas? Mejor sirvan algo de comer, ¿no? Pues siéntate, ahorita te sirvo. ¿Qué es esto aquí? Siempre es la casa un desmadre, ¿no? Toma, hice sopa. ¿Otra vez? Siempre lo mismo, ¿no? Pues para lo que aportas en esta casa, es lo único que me alcanza. No empieces con tus cosas, Raúl. Mejor que me empiezas a comer o te levanto el plato. Pues para tus cochineros, mejor me voy a la calle a comer. A ver, ya te expliqué que con lo poco que das en esta casa ni siquiera me alcanza para algo más. Tampoco, yo todos los días me voy a trabajar y traigo todo aquí para ¿Vas que me a tengas. trabajar? Que Sí. seguro vas con la tomadera con tus amigos. No, a mí no me vengas con eso. ¿Cómo porque tú te vas no? con tus Llegas amiguitos. saliendo todo lleno de cerveza. Vengo del trabajo. En el ruido encontré el silencio. Me gusta este sonido. Lo quiero grabar. Me encontré. Buenos días, buenos días. Buenos días. Ya, tú, güey. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Bueno chicos, como sabrán, en la clase anterior les dejé grabar un sonido que los represente para que los hayan hecho. Y bueno, vamos a estar revisando eso. ¿Y quién quiere ser el primero? Yo, profe. A ver, vamos a escucharlo.
Ok, pues explícanos por qué. Está bueno, la verdad. Me gustó porque la verdad me recuerda cuando era yo chiquito. Perfecto, perfecto. Aplausos, aplausos. Bueno, muy bien chicos, están muy padres sus audios, su significado y todo eso es para ustedes. Y bueno, nada más nos falta una persona. ¿Qué nos tienes tú, Lucía? A veces el sonido dice más que 1000 notas. El silencio es un lenguaje que pocos saben escuchar. A veces no es calma, sino un grito escondido detrás de miradas cansadas y palabras que nunca se dijeron. Es el sonido de una casa donde las voces se apagan por miedo, de una mente que se refugia en lo invisible, de una niña que graba el mundo para entenderlo sin hablar. El silencio duele cuando encierra tristeza, cuando se convierte en la única respuesta posible ante la violencia o la incomprensión. Pero también puede sanar, porque en él a veces encontramos la fuerza que el ruido nos niega. Descubrí que grabar el silencio era una forma de escucharme a mí misma, de entender que no todo sonido es vida, ni todo silencio es vacío. En medio de los gritos y las ausencias, aprendí que mi voz también tenía un lugar, aunque no siempre se oyera, aunque solo vibrara dentro de mi corazón. El verdadero sonido del silencio no es ausencia, es transformación. Es cuando el alma deja de callar por miedo y empieza a guardar silencio por paz. Porque solo cuando somos capaces de escuchar lo que no se dice, podemos empezar a cambiar lo que sí se oye. En el ruido encontré Nos vemos chicos. Nos vemos. y en el silencio me encontré a mí. No puedo parar, todos corren, yo aprendo a caminar. Una cara sonriente, un nudo en el pecho, temiendo el momento en que descubran el techo. Las tazas vacías en la mesa, la luz del amanecer Pero no jala este. entra por la ventana. ¿Qué abuela hagas tú? Espera. 12 horas locas, qué buena paliza. Lo que era un desastre, hoy es nuestra